Şimaliy Koreya ticaretini Qıtaydan quvalar. Pekin KNDR fizik ve yuridik şahısları tarafından qayd etilgen bütün şirketlerni qapatmağa avale etti. Bunıñ ile umumiy şirketler de qapatmalı. Bu qararlar Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Havfsızlıq Şurası Phenhyağa qarşı onıñ özek ve raketa programmalarına cevap olaraq kirsetken cezalar paketiniñ qısmı ola. Qararnı amelge keçirmek içün Qıtay Ticaret nazirligine 120 kün berildi. Evel Pekin oktâbr birinden Şimaliy Koreyağa yermay ketirilmesini sıñırlaycağı aqqında bildirdi ve KNDRge gaz kondensatı ve singen gaznıñ ihracını yasaq etti. Avgust soñundan KNDR yuridik ve fizik şahıslarına Qıtayda yañı şirketlerni açmağa yasaq etildi.